En cette fin d'après-midi, je m'arrête pour visiter des arènes. Perdu dans les allées, les journaux jonchés sur le sol s'envolent devant moi. Ils portent encore les éloges du spectacle d'hier. Alors que le soleil produit sa dernière lueur, presque divine, je m'arrête pour saisir d'un cliché les ombres qu'il projette sur les murs. Luz y sombra. Cette voix qui semble avoir vécu des millénaires me fait frémir. Une voix grave, profonde. En me retournant, je découvre un homme qui pourrait presque être séculaire. Il me regarde droit dans les yeux. Appuyé sur sa canne en ébène, ses yeux verts me pénètrent. En guise de salutation, il ôte son chapeau. Je lui tends la main, mais en vain. La sombra, ce sont les gradins des arènes, me dit-il. Nous marchons à travers les contre-allées de l'arène. Et sa voix, lente et rauque, rythme nos pas. Il poursuit en me disant que la luz, c'est la lumière. Ses yeux dérivent vers mon appareil photo et l'examinent avec attention. Le vieil homme me sourit, il a le regard pétillant, celui de l'homme heureux. Les dernières forces présentes dans son corps se trouvent dans ses yeux. À mesure que je le regarde, il s'affaiblit, ne parle plus. Sur ses joues roulent des larmes, lentement, elles brillent d'un éclat indescriptible. Je me demande comment est-ce qu'il est arrivé ici, seul, face à moi, maintenant. Nous sommes désormais seuls au milieu de l'arène. Le ciel prend des teintes violacées, le vent s'arrête de souffler pour laisser place au silence. Le vrai. Ses larmes coulent désormais sur mes joues. Entre cet homme âgé et moi existe une liaison absconse, inexplicable. Aucun de nous deux ne parvient à comprendre pourquoi, ni comment. Il semblait pourtant s'être arrêté, mais à mesure que le temps passe, j'ai la sensation qu'il s'affaiblit encore, et ses dernières forces s'épuisent. Seuls ses yeux sémillants s'accrochent encore à la vie, et en sont les derniers témoins. Je m'approche de lui, lentement, comme si on m'empêchait de pouvoir l'effleurer. Le ridicule mètre qui nous sépare me semble alors infini. Je tends les bras dans l'espoir de le toucher, ne serait-ce qu'une fois. Mais alors que mon index effleure la peau de sa joue, il s'élève. Alors fait de lumière et de poussière, son corps s'évanouit, une poussière d'étoiles qui rejoint le ciel. L'homme rejoint les dieux, désormais parmi les siens. Je ne le reverrai jamais.